Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Toi tiníyan hóbor óiye de ekkán motolob. Kintu channel óiye de, uggwá óiye de Rohingya Desh TV. Toi ar uggwá óiye de channel Arkan News Network. Ar uggwá óiye de Arkan Newspaper Area. Toi tinuwar mazé hóbor aziya uri aiccé, June or 3 tarík, Rohingya koumore genocide goijjé de din eriya. Toi ebar hóboror mazé lekédde, 2025 June or 2 tarík gella hailla 9 baze 30 minitor mazé Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki asé Rohingya koumor azadilla Arkanor zominor mazé mukabela gorédde íba loi zibá Mog Buddhist terrorist group e asé, ibá loiyóre mukabela cúru óiye, en hoiyóre de asé hóboror gonzing leikké. Ebar hóbor gán leikké de aziya 3 tarík June 2025. Kintu hóbor óiye de gella hailla 2 taríkor. Toi gella hailla 2 taríkor din beinna 9 baze 30 minitot Mondor uttore ziyán niki Sambola asé, Sesong asé, e duiyán zagar mazé Arkan Rohingya Salvation Army ar zibá terrorist Mog bagi Buddhist AA asé, ibá loiyóre beci bári mukabela óiye. Mukabela íbar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr operation zibá zomini commander asé, ground commander asé, Ustad Khaled. Íbaye de asé, e media tinnúa onorár muúntu nam hoiyé de, ítararé de asé report diyé. Hóde mukabela íbar mazé, zibá mukabela Sambola de Sesongor mazé 2 tarík 9:30 baze mukabela cúru óiye, mukabela íbar mazé hóde Mog bagi zibá terrorist e asé, ítarar fous ókkol gona sára, gonti sára mari háiye. Ar endilla dozonor uore de asé ziyata dóijje. Endilla hóde aró beca beci gonimotor mal hóde eri añára Rohingya zubanor mazé dana, guli, soru saman, larai zetodilla jinis ókkol asé, iín beca beci de asé Mog bagir torfóttu Arkan Rohingya Salvation Army ye kobza goijjé. Toi endilla aró Arkan Rohingya Salvation Armyr larai zibá niki commander in chief asé Ustad Khaled, íbaye hódde aró, hóde 2 taríkor din, aró hódde 2 taríkor din 9 baze 30 minitor mazé larai íba cúru ói baade Endilla aró hóde duiyán zagar mazé e foijjonto larai solar mazé asé. Beci bári hóde mukabela solar mazé asé. Endilla aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army zimmadare hoódde, hóde ARSA hóde aró sairó dhaháttu hóde mukabela hóde cúru goijjé. Mog bagi lori sori no fare fán goríyore hóde mukabela cúru goijjé. Hóde endilla añára hóde aró Arakan Rohingya Salvation Armyr fous ókkol, zimmadar ókkole hóde beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre Mog bagir hóde cekpus ókkol, gáñthi ókkol ziín asé, iínor mazé hóde añára dui zagar mazé hóde hámla cúru gorí di, beci hótarar sáte, beci bárir sáte mukabela cúru goijjí. Hóde alhamdulillah, cúkuriya hóde añára Arakan Rohingya Salvation Armye beca beci zagar mazé beci kimoti kimoti asé loráir sóru saman ókkol añára hóde hásil goijjí Mog bagittú. Endilla aró hoódde ki zimmadare, ARSA zimmadare hoódde ki, hóde añára loráir céc ónor baade muúntu añára hóde koumor muúntu de asé, ki faiyí de, keén óiye de, no de, hoçé aró ki ki maijjé de, iín de asé, kúlasa goríyore koumor muúntu añára de asé riport loiyóre házir óiyum. Endilla hoiyóre juab diyé. Toi mor Ruáingga zati, mor Ruáingga maa boinain, onorá beca beci dua goríba. Arakan Rohingya Salvation Armye beci hótara mukabela cúru gorí diyé buli hoór. Beca beci midiyar mazé, beca beci cenelor mazé lehér. Onorá añárar ARSAr báiyaindólla beca beci dua goró. Kurbanor mouka loi barica hondilla ehón Arkanor zominor mazé, ehón aró hondilla zore boiyare tuane hondilla soler. Endilla e zagar mazé aró Bangladece eén thaimor mazé abar de asé añárar Ruáingga zubanot hoóde endilla bát, fator mazé de asé dud bát di, modú bát diyóre hoóde ducmonoré dóro hoóde. Toi yó de asé planning íba abar cúru goijjé de yían de asé gella hailla óite beca beci riport aiyér. Añárar ARSAr báiyaindóre kúla mela aitó di, kúla mela zaitó di, boithók goittó di, endilla uggúa de asé giya gorí hol buwái, yá de asé abar de asé ARSAr zimmadar ókkol dórer hoódde yían gella hailla óite añár hañsé riport aiyér. Añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar báiyain ókkol, fous báiyain ókkol, mehénnot goródde báiyain ókkol, koumor de asé hók, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba koumor holizar tukura, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba koumor amanot, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba fura koumor saport asé, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íbar uore. Ibá honó eéñte háwar uore inicca hókumotot boiccé fán boiccé de noó, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba. Ibá honó endilla Arakan Rohingya Salvation Army noó de ki, ziín niki Yurupor mazé nize baze nam buthor mazé lagai di di, Ruáinggar president, Ruáinggar de asé raza, Ruáinggar fólana dosana hoi boinné de, íin noó. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba fura koumor saport loiyóre boinné de uggúa Arakan Rohingya Salvation Army. Étolla mor Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadar báiyain ókkol, onorá Allar waste Bangladecóttu beci dure táko. Bangladece hoilé íba 2016 óite onorálla buwáiye. Iín onoráttu monot asé, mojburi hálotor mazé onorá Bangladec aiyó deri. Kintu mojburi hálotor mazé fura Ruáingga koumolla de tuáñrálla bóli, ARSAlla bóli, hondilla hondilla ham ókkol goijjé de iín, abar de asé aziya 30 Jun 2012 mazé zeilla niki Ruáingga koumoré jenosaid goijjíl, Aikká hoór mazé jamaat ola mariyóre añárar murubbi ókkolé yad gorái de, yían de asé onoráre abar yad gorái didde. 2016 óite e foijjonto Bangladecór ziyólor mazé, Bandorbonor ziyólor mazé ARSAr fous, ARSAr zimmadar ókkol 600-700-or uore e foijjonto asé. Planning gorí goríyóre, polotik gorí goríyóre, bottonor mazé modú bát de sini bát, kúrmar dóla di diyóre, tuáñráre de asé zákkolor mazé sora de de éilla gorí di diyóre, uggúa, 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 gonar mazé noforé fán, sogóiye dahá no za fán, óto no fa fán gorí gorí, Afrikar januar há de, bage de asé játka mari mari, éndilla gorí gorí, onorár ARSAr fous ókkol, zimmadar ókkol aziya Bangladecór ziyólor mazé hodún anik asé. Añár hísab mutabek hom se hom 1000-or uore óibo fán lager. Úntu de asé e foijjonto honó uggúa eri diyé de asé, asé né? Kintu thaime thaime dórar mazé asé. Éndilla gella hailla de asé kessú añárar guragara zimmadar, beci mehénnoti, beci fakka fakki imandar éilla báiyain de asé dóijje hoódde yían hóbor aiyér. Te hétolla mor báiyain onorá úñciyar ói zoógoi. Yíantu de asé onoráre beci cúzuk dil bóli hoór. Ibá cúzuk diyé de no, mor Ruáingga báiyain ókkol, mor ARSAr báiyain ókkol, onoráre cúzuk diyé de no. Ibálla onoráre de asé zákkolor mazé sora diyóre age baáttu sora hába baiyé de. Yá zottó beci zákkolor bútore góillo gái, cótkar bútore góillo gái, yá de asé aste aste basi basi cuni cuni dóri félaibó de. Yían kiyál rakíba. Kiyólla Bangladecór fulic fiyada ziín asé iín, hondilla de onorá añáráttu aró beci bála gorí zano. Endilla aró ehón social mediar mazé video duñredde dahá zar. Mastor Yusuf bóle Mondur elakar. Ehón de asé koumoré, Ruáingga koumor de asé ehón ecáror biti giyé goi. Din zai, raitót de zaito fúrai zaito sar. Thaim ibár mazé ehón Mastor Yusuf bóli hoiyóre koumoré ehón bácon der. Nuwa báfe fathi banaibólla. Iínor gujja honnúa, ARU de bóle, zibá niki Nese Luengtara asé, endilla aró koumor activist fektivist hodin nai niya, president teresident boinné de. Toi ítara de asé gujja bóle, ítara bóle main. Toi ehón de asé muúntu diyóre, cúgu diyé de haré, zibá niki Mastor Yusuf bóli hoó, Mondur elakar onorá siníba, video mazé dekót diba ariya. Becá beci bácon der, koumottú hátiyar dóra foribó. Koumottú de asé hátiyar ola lidar laibó. Koum de asé Ruáingga koum hátiyar sára hók, maramari sára, mukabela sára hók nofaibó. Raitor 11:30 baze aiyóre de asé Ruáingga koumor din zai raitót de fúrai zargói, yá aiyóre bóle koumor hátiyari guruf abbar banaibólla, abas zuron dibolla. Toi nuwa báfe nam ekkán der, baade de asé loiyé de haré haré. RSO, WR kumpani, Nobison, endilla aró kumpani ókkol ziín WR asé ítara. Ítararé loiyé, kintu ítararé muúntu cúrur mazé node namot. Kiyá ítarar nam dile koume sém mare de tolla. Nuwa báfe nam di military loi bóle abar juwani bolla. Ruáinggar activist ókkole bóle ANDF abar nuwa báfe banadde. Yar age ANDF banail dun hóraf ói giyói. Beggún mari félai duwa. Honó planning sára, honó kessú sára, Mog loi ebbar miladde, military loi ebbar miladde, en goitte goitte un ítara banail Europe or gune, un beggúne durot fúra félaiye Ruáingga koumor juwan ókkol. Ínottú maa baf nái, kessú nái. Beci afsúsor hotá. Córom sára, begairot, beháiya maincór fuzzíyain. Abar de asé tuáñra koumoré honó planning sára, honó de asé larái training sára, tuáñrattú kessú nái. Tuáñra aziya en thaimor mazé abar de asé nuwa báfe Ruáingga koumor de asé hátiyar guruf, am guruf banaibólla bóliyore, muúntu de asé Mastor Yusuforé de asé giya diyó, dikúr diyó, cú diyó. Tuáñra fizóttu de asé koumoré de asé giya wa diyór. Koumor juwan ókkolor kemor mazé honímikká cántit táito nodór. Bangladecór fulic fiyadaré hátot loiyóre ARSA dóraibór yá abar. Yiántu de asé ekka cántit mikká accíl. Kemor mazé añárar mozulum maa bóinain, endilla añárar ARSAr báiyain ekka cántit accíl. Aziya de asé abar fulic fiyada ínoré thiañ hábai nuwa fous banaibá de, Arkanor mazé ANDF abar nuwa báfe banaiyóre di feçaibólla, military loi milaibólla. Yar age milailé de unte kuare duniyaittú fúrai giyói. Te abar de asé zulum cúru gorí diyó, kemor mazé guli maramari, ARSAr manúic dóra, ARSAr supporter dóra, iín abar cúru goijjó. Etolla ARSAr báiyain ókkol onorá beci húciyar, Bangladecóttu beci duró ói zogói. Ducmon abar de asé thiañ hábaiye fulic fiyada ínoré. Beci afsúsor hotá. Arkanor zobinor mazé aziya 2016 óite añárar Ruáingga zator cótkara 95% asé, 98% asé support loiyóre Ruáingga koumor juwan ókkol, mastor moloi ókkol, aziya Arkanor zobinot zan di di, mehénnot gorí gorí e foijjonto Mog bagire, militaryre marar mazé asé. Eto boro koumor power uggúa táki baade tuáñra abar hon ahol loi, hon demak loi, Tuáñra de asé abar nuwa báfe am guruf toiyar goródde, kemor mazé bácon doódde, tuáñrattú córom háiya begairot ín nolage? Koumor, fura koumor amanot, ARSAr fóusoite zimmadar óiye de hodún anik thiañ hábai hábaiyóre Bangladecór fulicór áta dórai dórai ziyólor mazé fosabor. Córom nolage begairot ókkol? Bangladece tó aziya honó zindigir mazé ettó zulúm yían añáráre nogoittó tó. Kintu aziya tuáñra thiañ hábai hábai koumoré ettefakot aitó nodor, koumoré muúmikká uzaitó nodor, koumor juwan ókkol ziín niki mastor mouloi ókkol asé, itarár demakoré konfius banai felor. Nuwa nuwa fathi banor, nuwa nuwa guruf ókkol banor, nuwa nuwa de asé komiuniti ókkol banor. Ki tuáñra ki goródde? E foijjonto 2016 óite e foijjonto kemor mazé hotuwá fathi banaila, hotuwá guruf banaila? Uggúa Arkanor zominot ze ham gorí faijjé né? Uggúa hákikotor mazé aái faijjé né? Uggúa honó ekkán de asé Ruáingga koume ziyán saár yían gorí faijjé né? Tuáñra ín ki goródde? Córom háiya tuáñrattú nái? RSO hodún asó, Twitteror kumpaniye de asé lathi mari lamai kén ódde tó hoitó nofarí. Fottí din ekkán ekkán nuwa nuwa fotó tulibó. Bangladecót de asé sól háiya, murung háiya, gozoinga, zaga zaga mura mura zai zai, añzi añzi fotó hodin maribó, baade Facebookot, Twitteror mazé tulibó. Becorom maincór fuzzí ain, beháiya maincór fuzzí ain. Ruáingar zobin, Arkanor mazé Ruáingar fara mura boni zargói. Ruáinga asé de unoré kemor mazé gólai felaiyé. Ruáingar farar mazé lamar mikkáttu Mog ókkol aní aní buwá garai der. Tuáñrattú ín córom háiya, gin fitta, gairot ín kessú nái? Tuáñrattú de asé musúlmanor imani hóde yían nái? Iman hóde Islamot tuáñrattú yían nái? Tuáñra musúlman noó? Tuáñráre tuáñrár maa bafe gairot, gin fitta ín noó de? Tuáñrár koumor hon hálot aziya Arkanor mazé? Tuáñra eçé kemor mazé abar 10-15wá fathi banailá de honókkán koumolla keñs uddú añári nofaillá. Yá arekbar fathi banaibólla muúntu de asé mastor Yusuf fare diyóre de asé nuwa nuwa bála bála gorí bidiyo banabor. Koumor muúntu keme keme fulicoré thiañ hábaiyóre de asé boithók gorabor. Koumor fuaindóre dawot dor. Koumor fuaindór matár mazé zodi juwan ókkolor, Ruáinga koumor juwan ókkolor matár mazé gutáile tuáñrár fúañti sát dibó deri. Zodi demak táke de óite gile ARSAr fúañti sát dibó. Zodi Ruáingar juwanottú zodi koum demakor mazé, zagar mazé zodi gutá hé de óite gile tuáñrár fúañti hámaká sát dibó. Beci afsusor hotá. Aziya Arkanor zobinor mazé Mog bagiye endilla gorí zulum gorér. Tuáñra e thaimor mazé uddá hondilla gorí Mog bagilla de asé tuáñra ki goillá? Thanilá, Mog bagir tarif goillá, Mog bagire baf dhakilá, Mog bagire boinor zamai hoilá, Mog bagire maar nek hoilá. Tóu kessú gorí nofaillá. Laste yá hoódde Mog bagi hóraf, añáráttu am guruf laibó, am guruf uggúa bana foribó, Ruáinga koumor hókkolla. Eén hoói kemor mazé zaga bazaga bácon dor, becorom ókkol, beháiya ókkol. Etolla mor Ruáingar juwan ókkol, onorá Arkan Ruáinga Salvation Armye hár zagar mazé mukabela gorér, cúru gorí diyé, onorá joldittú joldi Arkanor zobinot zogói, kemor mazé boói notáikkó. Dhahañt ókkol, dana biyari ókkol, iínor félan fáñs giyar mazé nofoijjó, fáñdor mazé noforiyó. Iínor báconor mazé yó nozaiyó. Iín óilde behayot, behaiya, begairot maincór fuzzí ain. Iínottú gín fitta córom ín kessú nái. Thiañlla bóli maa bóin besi félaibo iíne. Aziya añárar maa bóin ain dóri Mog Bormaye hondilla gorér. E thaimor mazé Mog Bormare ódode añárar maa bóin ain bese ítara. Añárar Ruáingar juwan ókkol bese ítara. Ziín Ruáingar lidar kuwala ítara. Ítara bóle yá abar nuwa báfe zuron diyére baade de asé Ruáinga koumolla bóle mukabela goríbo de. Ruáinga koumor yá raitor 12 baze rai. Din zai rait fúrai zargói de. E thaimor mazé abar fathi zuron cúru diyó de. Ei foijjonto añár nizor sóge dekí kemor mazé hodún fathi, hodún guruf tuilló de tuáñra. Beggún ki boni giyé goi? Dana biyari edde nica biyari, Mog bagir dalal boni giyé goi. Etolla hoóidde ARSAr zimmadar óite, ARSAr fous óite, komandar óite, zedún báiyain asó, onorá Bangladecóttu beci dur ói zogói, Bangladece de asé beci lamba thaim ói giyói, 2016 óite e foijjonto añáráre miçá di di, miçá di di, sora di di, añárar báiyain de asé ziyólot gólai féler. Yián to beca beci hóbor aiyér, onorá úciyar ói zogói, Bangladecóttu beci dur ói zogói. Ar yiáno hoi fari onoráttu solafira, hána faní, racon fottor, faní, ziín lage eriya, iín loi beci Arkanor mazé muckil ói giyé goi, kiyá Mog bagi íba banai félaiye dé. Koumoré faráttu tuliyóre kemp banai félaiye moidanor fúañr mazé, fara fara Mog bagi táker, onoráttu dase beci ferecani hálot ói giyé goi. Hámaka Bangladec zorur lager onoráttu. Yían añára dekír, kintu mor Ruáingga